seki pa finn marse, seki azordi nou gagn zafer ki ti kont nou. Bon, premie zafer, seki nou pa ti pe expect ki, kouma dir, nou pou fer gouvernman, hein. Sa, c'était pas l'idée du Reform Party. Ki, kouma dir, nou pou ale, nou pou fer gouvernman. Ofet, kan ou ekout, par exanp, deklarasion de Roshi, so bann dan le dernie semenn, ki mem ki li finn fer dan la MBC, li dir ou koumsa, me kan ou pe vote, ou pa pe vot zis pou enn gouvernman, me ou pe vot osi pou enn lopozision. Donk, kouma dir, mem si nou ti gagn laposibilite et dan le parlman, me kom set opozision parlmanter, et dan le parlman, pou nou, se ti enn gro achievement, parski nou nouvo sur leta. Me le Morisien, li pa ti pre, vreman pre pou sa. E so vot ti diferan. Li anvi fer enn vot de sanksion. Me larealite de la soz, se mintnan ki li pe viv li. Mintnan ki li pou viv larealite kan li pe get sa parlman la. Kan li trouve ki pena check and balance ditou dan parlman. Donk la, azordi, le Morisien konpran ke ou ti bien kapav reflesi diferaman, ou vot inpe diferaman. Riyad Suwati, bonjour. Bonjour. Merci d'être invité cette semaine de Dimans Politik. E se enn plezir, hein. Mo bien kontan e ki mo pe resi azordi e pas dan set ebdomader. Mo premie kestion, toultan mo koumanse koumsa, kouma ou'nn tom dan sa sodron politik la? Ah. Be, ou kone, depi bien lontan mo interese ek lapolitik. Se pa enn zafer ki ti nouvo. E donk, mo ti anvi toultan angaz mwa sur lasenn politik. Me lasoz, sete kouma angaz mwa dan lasenn politik, parski toultan mo ti refrakter a bann parti tradisionel. Mo ti trouv le sistem dan lekel ki zot opere, li pa ti pe align ditou avek mo bann valer, avek momem, avek lafason ki mwa mo panse. Donk, se pou sa ke li pran mwa inpe de tan. E bon, mo ti rant dan lapolitik avek referans d'enn kamarad, mo ti rant dan An Avan Moris dabor. Apre, evantielman, mo'nn deside pran ladesizion pou mo sorti de An Avan Moris, mo'nn join le Reform Party. E depi, mo ansanm avek Roshi Badin, mo'nn gagn posibilite de so kolistie dernie eleksion. E mintnan, vwala, mo osi sekreter zeneral di parti e lavantir kontinie. Kifer ou'nn swazir bann parti ki nou apel dan le zargon parti extra-parlmanter? Parski azordi, mwa, mo panse ke lafason d'opere de se parti ki nou dir extra-parlmanter, li plis aligne avek seki mwa mo pe rod fer. Nou pran bann lexanp, kan ou get azordi bann parti tradisionel, lafason zot opere pandan lezeleksion zeneral, ou pou remarke kouma bann aktivis tourn otour pou sertenn gin. Tou dimoun apros sa bann parti politik la pou bann gin. Donk, pou mwa, personelman, lapolitik, se enn mwayin pou kapav rant dan parlman, me pou vinn servir. Se pa sinpleman gagn bann gin politik, gagn zis bann privilez, gagn pouvwar, gagn akse a bann politisien. Kouma nou dir toultan dan le Reform Party, pou kapav vinn dan le parlman, al dan parlman, se enn travay ki ou pe al fer. Me pou fer sa travay la, ou bizin pas par lezeleksion. Me nou pe ale pou fer enn travay, nou pa pe ale pou al gagn pouvwar. Mwa, ma konesans, hein, dan lesid, inn dir mwa, ah, Badin, lekip Badin, pa nou, nou dir lekip Badin vini, inn kit enn espes form pou ranpli, pe pran nou, pe kontakte nou bann azan, dir zot pe vinn travay ar zot, plis ena bann biye ki ti pe fann. Ou kapav konfirm mwa? Non, mo... Eski se vre, parski ou dir bann azan pe gagn bann, tou azan gagne dan sa, mem bann azan Reform Party osi gagne ladan. Mwa, mo pou dir ou enn zafer, se ke azordi, gagne, gagn kwa? Kan enn dimoun pe vini, pe travay pou ou, par exanp, le zour de zeleksion, li avek ou depi 5h30 gramatin ziska 6h30 tanto, li toutafe normal ki ou pe bizin pey dimoun la, parski dimoun la pa pou travay kado, dakor? Sa, se enn soz. Me ki kan enn dimoun apros ou, li res avek ou pandan tou enn kanpagn elektoral, versus bann promes ki ou pou al donn li apre, versus bann kontra ki ou pou al donn li apre, versus kouma ou pou kontourn le sistem pou ki sa dimoun la privilizie bann sertenn avantaz, sannla, li konpletman diferan. Eski li dan l'ADN de sa bann azan politik la, setadir ki zot pros avek enn parti dan enn sertin gin, alafin, enn ti plas travay dan enn institision, de trwa kontra? Definitivman, azordi, se sa mem, le sistem inn roule pandan le plis de 56 pou vinn 57 bann ane depi lindepandans, inn roul dan sa model la mem. Dan le model de la non-transparans, dan le model pou kapav met tou dimoun, parski ou dimoun vinn travay avek ou, met tou dimoun, lakonpetans, li pas parfwa mem an segon pozision, parski ou pe bizin protez bann dimoun. Sa, se enn zafer ki toultan mo finn rezete, e azordi, mo pa'nn kapav angaz mwa dan le parti tradisionel pou sa bann rezon la. Mo prefer pran le semin difisil, rant avek enn extra-parlmanter, fer mwa koni, travay lor terin. Parski nou pa pey dimoun brik-a-brak, nou pa donn promes. Lakoz samem ki ou pou trouve ke, par exanp, le port-a-port, tou seki nou fer, nou fer ek nou prop lame. Nou pa fer avoy dimoun, nou pa pou trouv azan, nou pa pe flet dimoun, nou pa pe flet lavil avek azan, parski nou fer travay la avek nou lame. Parski se sa fason la dan lekel mo anvi lans mwa politik. Omwin Oktob inn servi pou aprann ladat dezeleksion le 10 novam. Zot ti pe atann, oubien zot ti touzour on the scope, zot ti pe atann, dizon, avril, fin me, novam, 6 mwa par lot kote. Nou pa ti krwar ditou dan sa opsion atann avril la, hein. Nou ti kone ki insesaman, right, lezeleksion pou vini. E nou ti koumans prepar nou depi bien lontan. Savedir depi lemwa de me, zin, right, Roshi ti fini met nou dan sa mood la e fer nou travay dan ki li pou kapav vini a ninport ki moman. Li ti kapav out, li ti kapav septanm, li ti kapav oktob, me nou ti toultan pre. Donk, kan li ti anons li le 10 novam, sete zis enn relief pou nou ki mintnan nou ena ladat, e mintnan le 3 semenn pou la, pou nou donn le maximum ki nou kapav. Donc, les 3 semaines qui a été très, très laborieuse. Oui, effectivement. Il y a eu beaucoup de rencontres, de séparations, de réunions. Alors, on passe l'étape d'enregistrement du Reform Party. Là, c'est président, c'est là. Kouma sa letap la inn pase? Eski aujourd'hui, l'heure d'aujourd'hui, eski ou satisfe kouma tou le prosesis inn fer depi so komansman, lanrezistreman de Linion Reform e tou seki inn pase apre, le kandida e tou? Wi, ofet, kan nou get li, se ke azordi, le Reform, li ti deza la, li ti deza anons limem, nou pe al ver set eleksion zeneral, donk avek nou bann kandida, avek tou seki nou ti ena, nou ti deza ena nou 60 kandida deza la, nou ti fini prezant enn sinkantenn, enn dizenn, pou enn rezon profesionel, nou ti bizin gard, met zot an rezerv, me pa prezant zot toutswit. Donk, inn anonse, nou'nn anons noumem, nou'nn ale, nou'nn kontigne, nou kanpagn finn debite, lanrezistreman ete fe, tou seki inn fer, inn fer. Apre, evantielman, nou ti touzour ena enn pourparle avek Linion Moris, ki ti pe kanmem, mem ki nou ti anonse nou pe al tousel, me zot inn kontign koz avek nou, e pou dir koumsa, be, ena enn parti de lapopilasion pe anvi trouv sa linion la, pe anvi trouv sa trwaziem fors la, e zot anvi trouv Roshi integre. E nou bizin reflesi boukou, nou bizin reflesi boukou, e le biro politik inn fini par pran ladesizion pou al zwenn Linion Moris, e nou reanrezistre nou kom Lalians. Kan mo ti dan sa konferans de pres la, ou ti prezan, mo ti poz lakestion la. Wi. L'option Badin était hors de, l'option de Bodha Badin était hors de question. La réponse a été, problem Rama, se Badin. Se Bodha. Se Bodha, wi, efektivman. Se Bodha. Li vre, li vre ke, kone, li telman dinamik, les choses changent tellement rapidement, right? Ke nou bizin evolie, nou bizin get levolision ki pe arive. E dan trwa, tou pe pas dan sa 3 semenn la, la. Ou pena plis ki 3 semenn, setadir apartir nomination day ziska lezeleksion, lesoz pe bouze dan enn fason tre dinamik. Lesoz pe evolie au jour le jour, kan ou pe trouv Misie Moustas osi pe fer bann revelasion, dimoun dan so lespri pe koumans, lesoz pe koumans sanze. Donk, pou li, li pe dir ou koumsa, me mintnan, li fini rant dan sa mood ki, vwala, li pou tir le gouvernman, li pou tir le gouvernman MSM, e li pe plis tourn li ver le gouvernman travayis. Donk, kan nou pe trouv tou sa e nou pe diskite, a enn sertenn moman, nou bizin fer sertenn konsesion. Mwa, personelman, nou bizin, dan lexekitif, asize pandan enn bon moman, reflesi ki pou fer, ki pa pou fer, ziska ki nou dir, be, ok, dan sa ka la, nou propoze o biro politik pou rant dan sa merger la. Mo'nn gagn lokazion viv sa linion la, parski sete, pa ti dan liv sa. Sof ki le vandredi, kelke zer avan lafermtir de lanrezistreman de bann parti, mo trouv zot toulede, zot de parti, nou pa pou dir bann dimoun ki ti la, me seki swiv laktialite kone, mo'nn santi sa. E mo'nn dir semenn dernie, se lalians di dernie vandredi. Kifer a se moman la zot inn deside, alor ke kelke zour oparavan, lax Bruno Laurette ferme net? Bon, Bruno Laurette, li ti ena, Bruno Laurette, sete lapremier personn ki ti vinn get nou, right? Lapremier personn ki ti vinn definitivman vinn get Roshi. Apre, mwa, mo'nn zwenn li, mwa e le biro, avek le komite exekitif, me nou'nn zwenn li mem san Roshi. E kan nou'nn diskite, se la kot li inn anons nou sa propozision d'être Premier ministre, de share le Prime Ministership avek Roshi Bhadain. Or ki dan bann reynion preliminer ki li ti ena, zame nou pa finn tann sa. Donk, mintnan, li vre ke Bruno, li ti vini avek lide, li pou pous nou 80 reform, li pou al dan sa laks li pe ale la. Me selman, sete alafin ki li ti vinn anons nou ki li ti a kontan propoz li kom 2 an edmi de Premie Minis. Donk, se la kot nou difere, parski li, koumadir, li anons sa, koumadir, dan la dernier minit, e li pa ti o debi de diskision. Donk, se pou sa ke nou pa finn aksepte la propozision. Ofet, la soz, se ke li zwenn komite exekitif, nou pa'nn gagn letan mem pous sa o biro politik, ke lelandime li finn al anons li. Donk, noumem, nou santi nou tre anbarase ver nou biro politik, parski... Inn fors lame, koumadir, inn fors inpe lame. Wi, koumadir, nou santi li. Nou pankor mem anonse, e ke mintnan nou pe gagn kestion o nivo di, be, alor, be, kan inn koz sa, kan ti deside, ti dir nou, nou pe antam enn diskision avek Bruno Laurette, me zame zot pa'nn dir nou enn zafer fondamantal e krisial, li kom Premie Minis. Ou'nn donn mwa enn repons la. Me kifer zot inn aksepte 50-50 o nivo di Prime Ministership avek Nando Bodha? Parski azordi, bon, kan nou get azordi, nou get de antite, right? Nou get lantite Bruno Laurette e nou get lantite Linion Moris ki ti ete. Me kan ou get set antite la, ou pou trouv ena Rama Valayden laba, ou pou trouv Nando Bodha laba, ou pou trouv bann dimoun ki ti dan le ziron politik depi bien, bien lontan. Tandi ki Bruno Laurette, li, se inpe nouvo. Enn aktivis politik. Enn aktivis politik ki pe mintnan prezant li sir lasenn politik pou evantielman fer li vinn Premie Minis, right? Pou enn partaz Prime Ministership. Tandi ki de lot kote, ou ena enn veki dan Linion Moris. Boukou de so bann manm ena bann veki. E evantielman, kan nou gete ki, kan nou pe zwenn, pou ena 30 de sak kote la, 30 de nou kote an term de kandida ki zot pe kapav amene, lerla ki nou dir, be, ok, dan sa ka la, ou ena, zot ena le 30 kandida, nou ena, nou deza, nou ena mem 60, me nou ena 30 kandida ek 30 kandida kot nou kapav merge, fer rant dan enn alians. E lerla nou dir, be vwala, nou pa get zis the Prime Ministership dan sa ka la, parski la nou kapav kouver lil an antie avek bann kandida tre, tre konpetan. E nou aksepte fer sa, donn sa set de Prime Ministership. Me nou, o fon de mwa mem, se enn gro sakrifis, parski nou, nou ti le trouv Roshi mem Premie Minis, me nou oblize dan sa ka la, nou oblize sede. Wi. Ti fasil dir sa, a enn lepok ti ena 10. Parski mo rapel, wi, wi, Roshi Bhadain dir dan konferans de pres, sa, pa a Ebene, dir koumsa, bon, bizin telefonn 10 kandida ki zot pa, sa ete fasil pou, petet ou kontakte, mo pa kone, eski sa ete fasil de dir, bannla, zot pa pou gagn tiket, zot pa pou gagn tiket, alor ki zot pe labour terin? Ofet, nou ti tre kler dan nou kominikasion depi le debi, right? Kan nou gagn distribision de tiket, right, sete pou fer bann, nou apel zot bann, nou apel noumem, nou apel momem, bann potential candidate. Lapersonn ki ti le sel kandida ki ti ena sir pou gagn enn pos, sete zis Roshi. Non, dakor? Roshi ek Géraldine. Roshi ek Géraldine. Kot mo pou ale, si se mo kolisier. Ek Géraldine. Ek so kolisier, Géraldine. Parski Géraldine, kanmem, ti kit so travay, right, pou li kapav join le Reform Party. Me se de la ti san banker, sir ki zot ti pe ale, e pou li vinn kolisier de Roshi, wherever Roshi propoze. Kanta nou tous, nou ti bann potential candidates, nou ti ena pou fer nou bann prev. Nou bann prev lor terin, parski kanmem nou pa bann dimoun koni. Right? Si nou pa fer nou prev lor terin, nou pa marse, nou pa zwenn dimoun, nou pa amenn bann feedback, e parfwa pou sertin dimoun, nou bizin mem bouz zot de sirkonskripsion, efektivman, li pa ti enn travay fasil. Mem ki zot ti deza okouran, li pa ti fasil. Mwa mem, antan ki sekreter zeneral, konbien dimoun mo bizin finn telefone. Par exanp, enn dan bann pli gro desepsion ki bann manm gagn, se lasosiasion nimero 1, kot nou bizin tir tou le trwa pou sed laplas a Linion Moris. De lot kote, nou bizin sed nimero 19. Bon, me selman, nou ti ena pou reflesi dan fason kolektif e dan lavantaz de linion. Nou pa kapav, par exanp, reflesi dan lavantaz di kandida. Donk, li vre, li kre bann desepsion, me selman nou tou nou bizin al dan sa direksion di parti la. Me sa kas pa ladinamik? Parski mo kone, parfwa ena bann rankont, dir, "Eh, pa vot bann la, vot lot kote." Li kapav. Parski si ou 2 an, 3 an, ou lor terin, ou pe bat enn sirkonskripsion, konn tou dimoun kone, ou pe dir, "Eh, kandida pou kandida la." E apre, tou trwa nouvo ki, trwa personn ki parasite. Mo pa kontan sa mo, ki parasite dan le kad d'enn, tou parti politik dan Moris, inn kone sa soufrans la. Wi, wi. Me sa pa difisil pou redemann kanpagn avek tou seki inn pase enn semenn avan? Non, li pa ti koumsa, parski azordi nou bizin kone ki Linion Moris osi ti pe travay sir terin. Li pa zis Reform Party, bann la osi, zot ti ena bann aki, zot ti ena bann asiz dan sertin terin. Non, me parski ti ena boukou sanzman, parski ti ena bann dimoun ti finn kase a enn sertin moman, apre tou inn kase sa. Tou inn kase, non, li pa vreman ki tou inn kase. Ena boukou inn res an plas, right? Seki nou'nn fer, seki nou'nn trouve, seki nou'nn analize dabor, seki kan nou'nn pran nou 30 kandida ki nou ti plase, nou'nn al swazir bann seki inn veritableman fer zot prev, right, dan zot sirkonskripsion. Par exanp, dan la sirkonskripsion nimero 6, dan la sirkonskripsion nimero 13, nou ena bann kandida ki inn travay enormeman bien. Par exanp, dan nimero 15, ena Kamini Surat alepok. Donk, se bann dimoun ki ti pe laminn zot terin. Donk, nou'nn gard sa bann kandida la kom fil kondikter dan lalians avek Linion Moris. Donk, nou'nn mintenir nou bann kandida ki'nn fer tre, tre bien, ki ti la. Mintnan, apre, biensir, malerezman, la, bizin sakrifie. Ena sertin sakrifis ki nou bizin fer. Li difisil, kouma pou Roshi, kouma pou noumem, li extrememan difisil. Bon, nou pe dir 2 an, 3 an, se pa lakantite ki zot finn travay, ti vwa, pandan 1 an zot finn lor terin, me still, mem 1 an, li boukou, me erezman ki azordi se bann dimoun ki nou'nn swazir. Enn dan bann rezon ki fer nou pa gagn kandida vit, vit ki pe vinn poz kandida, parski nou triye sur le tas. Personn napa vini pou bann lavantaz, zot tou vini. Par exanp, premie zafer ki nou dir, enn dan nou bann reform, se kwa? Bes lapey par 50%. Fode ou aksepte. Bes lapey depite, depite, minis, whatever it is, right, par 50%. Donk, ou bizin imazinn ou ki fode ou ena enn dimoun ki aksepte veritableman ki so bann benefis pe bese, eski li pou aksepte rant dan parlman sa? E se bann dimoun ki nou'nn gagne. Donk, se bann dimoun ki kanmem, li imin, ena bann desepsion, me ki kanmem inn donn nou koudme pandan sa lepok la. Donk, lakanpagn, inn sit lemo de se personaz la, se te leleman inkontrole e ki debalans tou, se Misie Moustass. Kouma ou viv sa? Tou le gramatin, ou ti lor Facebook, bon, oubien Vreman, mwa, mo pa'nn veritableman ekout Misie Moustass, mo'nn ekout bann kamarad ki'nn dir mwa, oubien dan bann konversasion, sertin inn dir mwa, bann sertin azan, bann dimoun nou parti ki ti pe vinn dir, me mwa, si mo'nn ekout de ou trwa, se te tou, hein, mo ti pe, la dernie, sirtou le dernie mwa la, se te 100% la, terin, terin, right? Mo pa ti gagn letan pou sa. Me li vre ki nou gagn bann ondi, bann feedback. Mwa, mo bann paran, hein, mo papa, mo papa ti pe dir mwa, e to kone, tel, tel, tel zafer. Sa, se enn soz. Me se te kwa le fenomenn? Le fenomenn, se te enn fenomenn ki pe montre larealite politik morisienn. Li koumsa ki li pe roule. E se pa, Misie Moustass inn vinn zis sa ki toultan nou'nn dekriye, li vinn sertifie li. Mintnan, avek lezapel, le tap calls, kouma nou dir, li vinn sertifie li. Linzerans dan lezinstitision, li pa enn nouvote sa, hein. Se pa zis sa gouvernman la ki'nn fer sa. Sa, le gouvernman presedan osi, inn swiv dan lamem fason. Se zis ki li vinn sertifie kouma li fonksione. Li vinn sertifie kouma osi toultan koz lakwizinn, nou, bann Morisien viv lakwizinn. Me sa, azordi, inn fer ke le Morisien, kan li'nn trouv sa, li'nn dir non. La, li pa pou pran risk, li pa pou pran okenn risk pou remet ankor, pou donn laposibilite, linfim posibilite, reles le gouvernman MSM vini. Donk, li ti ena de swa devan li. Swa li ti ena Linion Moris, oubien li ti ena laba, li ti ena Lalians di Sanzman. E ki li'nn fer, li'nn apoz sa lor Lalians di Sanzman. Nou remarke ki set fwa si, bann alians inn pran boukou de tan pou fer. Zot, se enn vandredi, ena enn om relizie qu'on a gardé le secret. Au niveau du gouvernement, ça a été fait à la dernière minute. Et au niveau de l'actuel gouvernement du changement aussi, c'est fait presque à la dernière minute, tout ça. Li ase partikilie. Zeneralman, nou fini fer depi 4, 5 mwa, nou pe, tandi ki la, kouma dir, enn espes anbalman ki'nn arive ver otour de sa dat doktob la. Bon, ou kone, bon, premie zafer, se ke kan nou get le de blok, hein, nou get le de blok. Non, le trwa blok ansam pou nou kapav konpran osi. La, nou vinn lor Linion Moris, ki enpe pli partikilie. Le de blok tradisionel, pou zot, par exanp, la, nou get le MSM avek le MSM, li, li'nn al pran dernie ler Xavier Duval, me Xavier, kan li sorti, li sorti dan sa, avek le MMM. Ki ti avek ou, avek Reform Party dan fame L'Entente de l'Espoir. Wi, ki ti inisialman dan L'Entente de l'Espoir, Roshi retir li, apre, evantielman, apre, lerla, pandan 1 an edmi, nou pa'nn kominike, nou fer nou zafer par noumem. Me ou pou trouve ke ladisansion, se te kwa? Avek Xavier Duval, se te le nonb de tiket. Dakor? Inn al, olie 8, ti bizin rod 10, something like this, ki fer li withdraw limem depi lalians. Mintnan, lerla, zot pran Rezistans ek Alternativ, e li al zwenn, e li deny, deny, deny ki li pou al zwenn le MSM, li al fini pou tom avek le MSM, e se te inkontournab ki Xavier ti pou al tousel. Ah, sete, ena dimoun ti pe mem dir, li pou al fer lalians avek Bruno Lorette kan li pran Moris. Sa, sete bann on-dit, sete zis pou divert dimoun latansion ayer. Me li ti pe definitivman, li ti pe al ver le MSM. Donk, sa ve dir tou inn konkretiz alafin. Dakor? Me azordi, eski, kan nou get bann la, sa de la, eski sa de la ti kapav vini depi lontan, depi avan mem, vinn propoz bann program a lapopilasion, be seki nou fer, seki zot pou al fer pou lepei dan lasitiasion kot nou ete? Pou mwa, personelman, zot inn fer tou a la dernier minit, zot inn propoz bann program a la dernier minit, sou pretex ki sakenn pou kopie so kamarad. Apre, pa gagn letan debat, pa gagn letan fer gran, gran emision lor radio lor seki zot inn fer. Kontrerman a seki nou, nou fer Reform Party depi enn an edmi, nou fini dir ki nou pou al fer lapopilasion. Nou gagn letan, tou dimoun gagn letan poz nou kestion, nou al lor radio, nou al explike, zournalis inn challenge nou, nou gagn bann artik lor zournal, nou gagn letan explik a lapopilasion. La, ou get lamotivasion dale dan lezeleksion. Enn, ou ena enn ki ti vini, pa pou kapav, pa pou gagn pouvwar, me kouma pou dir, kouma pou al dirize, ki pou fer pou pei la kan nou pou laba. E enn la inn vini zis gagn lantant, prezant kelke soz, pou mwa, mo apel enn, vinn fer labous dou, zis pou kapav gagn eleksion. Me lakestion de program, se vre, nou bizin koz sa. Zot met enn program depi 2 an, 3 an, 80 reform, pi inn azout de 20, li vinn 100 reform. Lezot, le gouvernman inn fer li kelke zour apre Nomination Day, laktiel sanzman osi parey. Kouma ou pe dir, personn pa arete, me kan nou gete, si ou met program dernie, ou plis kapav, ou ena pli boukou de posibilite pou gagn eleksion. Lakestion de program, li vinn inpe far-fetched la. Non. Azordi, dan sa kontex la aktielman, wi, nou kapav dir ke le program li far-fetched. Parski azordi, le Morisien pa'nn al vot lor la, le Morisien pa'nn vinn get le program. Mo dir mwa, mem si li lir le de program. Nou, nou kone, nou flood lepei avek nou program. Eski zot inn get sa de blok la, zot program? Li vre ki nou kapav poz nou lakestion, me le poukwa ki zot pa finn gete? Parski le Morisien, apre tou seki finn pase, avek tou seki li finn tande, li ti fini pran ladesizion. Li bizin wipe off, right, le gouvernman MSM avek so bann akolit. Ou imazinn ou, lor sak trwa Morisien ki pe marse, de inn vot pou Lazans di Sanzman, me sa enn ki res, sa enn la, li divize ant sa. Donk, li kler e net ke dan sa ka aktiel la, bann la inn dir non. La, seki bizin fer, se enn operasion netwayaz, tire ale, irespektiv seki pou vini, nou va gete. Li dekant, leta despri, li dekant, li worse de seki ti la. E imazinn ou, ou imazinn ou ke azordi, zot inn vot pou enn Premie Minis ki deza ena bann ka ankour. Enn Premie Minis ki, il y a 2 jours de cela, li ti ankour pou 23 chef d'accusation kont li. Zot inn prefer al dan sa direksion la ki al pran le risk atann. Donk, seki pe dir mwa la, Riyad, se ki sa a ete enn vot kont. Se pa enn vot Enn vot de sanksion. Se enn vot konpletman de sanksion. Me de labitid bann Morisien. Non, azordi, non, pa sa nivo la. Sa nivo la, ou imazinn ou, non, mo donn enn lexanp la, stasion nimero 3, sa se enn gro lexanp sa. Ou imazinn ou enn, kouma, Ehsan Juman, lor sak sink dimoun ki ena dan sa sirkonskripsion, kat inn vot pou li. Montre mwa kot inn gagn sa, nou inn gagne 60-0. Me sa kalite 60-0 la, sa nou pa finn gagne. Le nonb d'abstention inn diminie, dimoun la inn sorti, inn ale, inn al vot, inn donn enn vot de koreksion. Lot fenomenn, kelke zour avan lezeleksion, setadir ena bann loperasion ke Lakomision Elektoral li met an plas, se bann bwat bouze, ena bann bwat kot kontenir vot. Nou swiv sa osi, wi, bien sir. Dan Beau Bassin, stasion Beau Bassin, kapav stasion Barkly, e tou. Apre, leswar, enn espes kriz pe leve, semin Grenier, Triolet, ou pa kone si inn gagne dan Beau Bassin, inn gagne dan Beau Bassin osi. La, ena boukou d'atansion, bann bwat, ninport ki bwat pe pase, pe vinn sispe. Kouma ou viv sa bann moman a kelke zer d'enn eleksion osi krisial ke sa? Kone, mwa, personelman, sa, mwa, sa pa tro afekte mwa, hein. Mwa, sa pa tro afekte mwa, kouma li afekte sertin dimoun. Hein, kan ou pe vinn dir. Ofet, seki pe pase, se ke azordi, se enn sistem, zot avoy bann rimer ki nek deklanse. Sirtou servi atraver bann rezo sosio, WhatsApp, ou bann anonymous, soz ki pase dan bann group. Ah, parski si kan ou ena enn group, parfwa, ou kapav poste anonymous, se lamem ki bann soz sorti, sa vinn lor WhatsApp, li flood partou, e li kre enn sikoz. Le Morisien, ki sa ti dan so latet depi 2019, ki avek tou bann petision elektoral la. Elektoral, ki ti ena bann, ki eleksion ti trike, ainsi de suite. Boukou dimoun pa ti al vote, e sa rant dan so latet. E ou pou rapel bien ki ti ena enn rimer ki le gouvernman MSM, ki ti al fini inprim 250 000 biltin. Li vinn par bato, li vinn par bato, li vinn, e sete totalman absird, parski pou inprim biltin, fale ou konn, fale li vinn apartir nomination day, ou konn tou dimoun, fale li finn gagn withdrawal, lerla ki ou kapav al print. Donk, le rimer la inn pase mem avan. Donk, li ti fos, sete fos, me sa, kan sa rant dan latet dimoun, ou mem rapel zistwar plim. Mo vinn lor sa kestion, permet mwa. Wi. Sa fenomenn ki nou trouve le zour de zeleksion, le 10, kot tou dimoun pe dir, "Eh, mo ena mo plim." Sa a ete le sign 63 %, sa? Wi, efektivman, efektivman. Sa, sete enn indikasion ki dimoun la, mintnan, li ariv dan enn sertenn sitiasion kot li pa pou fer konfians okenn institision la. Ziska so plim, li pa pe rod fer konfians. La, li pa pe dakor. Li pe atann enn tigit dan lake, pou li, se enn problem. Atansion, bann la pe trike, pena nanye ki ti pe trike. Sistem la pe roul bien, li, institision, lakomision elektoral pe fer so travay kouma pe bizin li. Me sof ki, ena enn sikoz dan latet Morisien la. Li pa le mintnan ki so vot swa et anile, swa translate, efase, swa efase, parski li, li pe anvi amenn sa sanzman ki bizin, ki li, li pe panse bizin amene la. Me se bann azan politik ki met sa dan latet. Wi. Se le lider di Parti Travayis, li dir, "Mwa, mo pou vini, mo pou, avek mo plim, apartir de sa," zot alim sa dife la. Zot alim dife la, zot alim dife la parski li vinn, parski zot ti kone ki tou sa, bann aksion ki zot pou amene, li pe vinn dan zot lavantaz. Li pe kontign build up dan zot lavantaz. Parski ti fini prepar lasosiete, inn fini al dan enn sertenn direksion apartir de Misie Moustass. Mintnan, sete zis de trouv bann sertenn ti eleman pou make sure ki zot guided dan sa way la. Vwala. Kouma ou viv inpe sa operasion kas bwat la dan Philippe Rivalland? Me mwa, personelman, mwa, mo premie zafer, sete lapremier fwa ki mo dan lekol, kan bann bwat pe vini, right, pe vini. Enn long prosesis, enn long prosesis. Bon, e mo kapav dir ke lakomision elektoral, pou kapav evit zordi bann sertenn sikoz, par exanp, li ti permet nou met sertenn azan dan bann kamion, right, depi lekol, right, pou, kan li pe vinn la, li fer tou le sirkwi, li vinn a lekol Philippe Rivalland. Donk, kan zot ti a lekol Philippe Rivalland, nou bann azan res dan le kamion, ziska ki inn ariv ler pou sorti, vinn dan lesal de klas. Lesal de klas, nou bann kandida, nou bann dimoun ti la mem. Donk, ena enn prosede, e plis sa la, nou met ziska kat personn, nou bann azan dan lekol, pou kapav veye tout enn nwit. Night agent, night agent, right? Inn permet de tou. Me kifer inn bizin met tou sa la? Kapav li pa ti efisian osi pou al pini bann dimoun, res dan kamion. Me pou donn nou the confidence, pou donn nou set trankilite despri, ke tou va se fer dan latransparans. Donk, efektivman, on a été très, très satisfait. Me kouma mo'nn viv li, se ke sete ma première expérience. Premie fwa mo pe trouv li, mo'nn kit lekol a 11h30, ansam avek Rajesh Bhagwan, ansam avek Franco, anfin, avek bann lezot du MSM. Donk, sete enn moman pou mwa, ma premie fwa. Latmosfer ant kandida apre eleksion, se touzour konvivial. Li tre konvivial, li tre konvivial. Mo vinn kelke zour avan sa. Wi. Ki'nn pase, ki a zwe boukou dan lapopilasion, dan ou sirkonskripsion nimero 1, sa dialog ki'nn arive lor Karen Fouquet? Bon, ekout, eskiz mwa, mo poz sa kestion la, parski trwa kar dimoun inn vire. Ena boukou, boukou dimoun, mo dir, "Eh, mo pe donn Badin enn vot," setadir Roshi, hein. Pa Riaz, pa Géraldine. Me arive lavey eleksion, mo dir, "Alor, touzour Badin." Non, non, li'nn koz koumsa madam la. Mo dir, li, enn zafer inn kase sa zour la. Ok. Ena enn moman ke, kouma dir, nou pou dir ke ena lefe de Karen Fouquet, kot set efori finn monte, kot Roshi inn dir seki li finn dir, me apre, evantielman, Onorab Georges li finn retire e prezant se exkiz. Sa, li vre. Ok, mintnan pou vinn dir ke, eski sela a ete o detriman? Non. Parski ou imazinn ou ke Roshi inn gagn 11 000 vwa e ke le premie de lot kote inn gagn 24 000 vwa. Se pa sa lefe de Karen Fouquet ki ti pou pous li mem pou ariv pre kot, mem kot Franco Quirin ti ete a 20 000 vwa. Sete pa sa. Ki va ale, ou le li perdi 1000 vwa dan le pasaz, parski li'nn dir enn zafer parey. Ok, ale, li'nn dir li, li'nn dir seki li'nn fer, li'nn asim seki li'nn dir. Me pou mwa, pou vinn dir mwa, be se sa ki'nn fer li vinn lor so 11 000 vwa, non. Sete enn efori, sete zis bizin sanze. Rajesh Bhagwan gagn 70 % de sifraz kanmem, hein. Donk, rapel bien, sete pa sa ki'nn amenn zot laba. Donk, rezilta vini, e la, premie gros nouvel, ou lider, Roshi Badin, anons retret politik pandan 4 an. 4 an. Li ti vini dir ou si nou pa gagne, ti vini dir ou dan biro politik? Non. Oubien dan, sirtou dan lezorey? Nou ti dir ke, seki nou ti dir, be, si nou pa pe pase set fwa si, right, be, nou pou pran inpe rekil. Nou pou pran inpe rekil, san vreman pran de desizion de seki nou ti pou al fer, right? Parski vreman, omwin, nou ti expect omwin Roche pase, right? Nou dir, be, donn nou tou. Sete lapersonn ki nou pe pouse. Mwa mem, ma prezans a Beau Bassin, sete pa vreman pou al lager pou mo eli, me mo lager pou ki omwin Géraldine e Roche kapav pase. Dakor? Mwa, sete sa ki ena dan mwa, mo lespri ki ti ena avek mwa, hein, dan mo leker, sete sa. Mo ti pe evre lor terin pou omwin sa de la pase, me sirtou Roche pase. Sa, se enn soz. Deziem zafer, seki bien inportan pou konpran, se ke Roche inn koze sa dan le moman de lemosion. Parski kan ou fer enn flashback de 7 an, le travay seki Roche finn amene antan ke extra-parlimanter, ke parfwa li ti ena boukou plis de pertinans de seki ete peye mete o parlman. Kan ou get kouma Roche finn edik lapopilasion, kan ou get kan li koz lor lalwa FCC, li koz lor IBA, li vinn explik dernie bidze, li pa ena aksepte okenn plato tele, parski 24 er tan apre avoir ekoute, li deplise, li prepar so slide, li fer sa pou vinn explik lapopilasion ki ena dan enn bidze ki, mo sir, boukou, mem bann dimoun lambda pa ti pou konpran. Li vini. Me sur ce moment d'émotion, efektivman, li ti dir koumsa, be, might as well, mo retir mwa pandan kelke tan, parski azordi, quelle est la nécessité d'avoir un extra-parlementaire kan nou ti pe fini konpran ki nou va al 60-0, kan le Morisien inn desid pou donn enn carte blanche au gouvernement travailliste e MMM e Lalians du Changement. Li vre, sete sou le kou de lemosion ki li finn dir tel zafer pa. E mo'nn dir li mem apre dan sertin radio. Parski ena autre chose osi. Osi, ti ena osi so karyer profesionel de li ek se zanfan. So de zanfan retourne kouma avoka, enn, Richard inn fini swear in o baro, mintnan ena sa fi, e zot fini ouver zot kabine, e zot a Port-Louis, at the Docks. Donk mintnan, li ti ena osi karyer de so karyer, karyer de se zanfan pou li met an plas. Donk, pou li, sa ti bizin, li ti bizin vinn profesionelman e so soz familial, li ti ena pou met an plas. Kone, souvan kan mo rant dan Roche so biro Albion, ena enn foto ki ena laba, mo trouv li pe pran so tifi, right? La petite fille. E ou imazine pandan sa 7 an la, ki li'nn donn li kor e am, li pa trouv la petite grandi. Lafi inn vinn zordi enn adolesant, parski li'nn donn so letan, li'nn donn tou seki li kapav, right? An etan enn extra-parlimanter, kot zordi li'nn evre. Kantite kes ki li finn defann kado pro bono. Me sa, si mo donn ou lalis, ou pa pou krwar, ou pa pou krwar ki li fer. Dakor? Me apre de tou sa, kan ou met tou sa la ansam, li vre ke sou le kou de lemosion, ou kapav, ou reazir de set fason la. Me apre, kan nou trouv li pe retourne, kan nou trouv li an zanvie, kan nou fini koze, nou res laba. Dakor. Apre, nou pou rant inpe kan le retour. Deuxième choc de la journée, 2 heures l'après-midi, le Premier ministre a aksepte ki li gagn bate dan nimero 8 e aksepte ki so lalians li gagn enn gros defet. Koreksion. Selon mwa, se la première fois enn Premier ministre a 2 heures tanto, pankor fer counting, pankor fer 2000 vwa, li fini aksepte la defet. Kouma ou pran sa nouvel la? Ou ti kontan, parski zot ti ena enn slogan, ni Navin, ni Pravin. Bon, Pravin ena, li res la, me parski zot mem zot ti dir, a enn sertin moman, mo krwar Rama Valayden oubien Roshi Bhadain ti pe dir dan konferans de pres, bon, MSM li pe ena rezis Navin, Pravin, korek sa, rezis Navin. Bon. Kouma ou pran sa, la nouvel ki enn sef de gouvernman aksepte so defet? Ou kone, li ti ena de posibilite devan ou, devan li, Pravin. Right? Swa li onet anver limem ek lapopilasion, right? Pou li vinn dir ke li aksepte, oubien ki li retard li. Savedir atann lafin pou vinn dir, dakor? Apre, li ti tro obvious. Pena remonte ladan. Ou pena remonte ladan. Kan ou imazinn mwa, ou imazinn ou, Bhagwan, Fokyon, mo koz pou momem. Le moman mo'nn ariv 1000 vwa, e le trwaziem de lot kote, mo dir mwa, mo get dan MMM, so trwaziem, mwa, mo trwaziem dan Reform, me le trwaziem dan Reform, inn ariv 10 000 vwa. Pena, pena. Eski kouma dir, ou panse mo rann enn kwin, mo fer enn ti lapriyer pou marse? Non. Nou kapav konsed li, nou kapav fini konsed li. Noumem, mo krwar ver 2 er inpe, ver sa ler la mem ki nou kit lekol, hein, parski li ti obvious, li ti konpletman obvious, li pa ti pou kapav remonte. E kan kit lakour lekol koumsa, se enn sign de defet, me se pa, enn sign de laste anver ou elektora. Ena bann dimoun, semiz zonn, mo trouve inpe dan Philippe Rivalland. Zot dir, bon, ok, nou perdi, mo kit zot ale fer fet. Non, li pa koumsa, li pa koumsa. Ou kone, le moman ki nou ale, sete le moman ki nou tann Franco Quirin fer enn apel, pe fer tou so bann dimoun vini. Right? Li fer enn apel, li demann so bann, koumans mobilize, vinn la ver 4 er. Me ou kone dan set eufori kouma li ete. Kan ou gagn tou bann aktivis, mintnan kone ki zot gagn partou, zot fini mobilize. Right? Beau Bassin, toultan zot abitie gagne, mem dan Beau Bassin, dakor? Right? Zis an 2014, zis Rajesh ki ti pase, me sinon, de toutes les années, sete le Beau Bassin, toultan inn fet soz, inn fet mem, right, inn fet mov. Set fwa si, fet mov, pe rant dan gouvernman, dakor? Li pe resi retrouv so Paul Bérenger, rerant dan gouvernman ki nou pa trouve pandan dezane. Right? Pandan kaziman 20, 19 an. 19 an mintnan. 19 an mintnan. Voilà, ou imazine ou lefori de ces activistes dans la section numéro 20. Me eski nou kapav azordi, nou ek nou ti group zonn, nou res la avek sa? Li pa posib. Sete, dizon, pli sekiriter. Li boukou pli sekiriter pou bann la, pou noumem, right? Pou noumem, pou dir, be mintnan, inn ler, nou kone zot pe gagne, me mintnan, nou bizin sorti, nou bizin sorti. Y a rien de lâcheté, me li boukou plis an term de sekirite pou noumem, parski nou pou res la, li pa pou nanye. Kifer mo pou kontign pini mo bann dimoun ki dan klas, ki pe ekrir, ki pe swiv sa counting la, kifer mo bizin kontign fer li? Me se pou ki bann la gagn lexperyans, se lexperyans. Se, mo dir, ou al lekol, ou fer premie term, ariv deziem term, la ou fer lexamen, li pa bizin fer lexamen, to fer automatic promotion. Ok. Se lexperyans ki bizin gagne, se Ou kone lexperyans la, kan inn ariv 2 er, kan inn trouv sa, sela, mo krwar lexperyans la, was enough. Il y a plus de la déception que l'expérience. Boukou de desepsion, me li osi, li nepli motive. Li ena personn ki pou donn li motivasion. Li trouv, li trouv ki mo fini 3318 vwa, me ki motivasion lapersonn pou ena kan lot kote, so dernie pe fer 20500 anviron. Donk la, nou pa kapav vinn dan sa optik la. Sete boukou plis ki, vwala, bann la, zot dimoun pou vini mintnan, me mintnan, zot ki gagnan, me nou, nou pou bizin bouze. Me si nou pa ti kapav res dan le, mo pa ti kapav mem dir bann la, nou res la, nou res la mem, nou res ini. Non, nou pa pou fer sa. Bien ki Rocher katriem, bien ki Rocher bat tou MSM, non, nou pa kapav fer sa. Omwin ena sa. Wi. Nou, nou konn li, nou, nou konn li. Me vwala, me still, nou pa eli, nou pa dan parlman, personn pa dan parlman kot. Kouma ete sa biro politik, komite exekitif de post viktwar, alor ki Rama inn dir li pe pran so konze, Roshi Badin inn pran so konze, Bellecour inn dir se linion, so lasosiasion avek Linion Moris, se termine. Sakenn inn al dan tou le kote. Bon, nou, lasosiasion avek Linion Moris, sete ziska lezeleksion, hein, nou ti signe, mwa, antan ki sekreter zeneral, mo signe sa papie la. Sete enn antant ziska lezeleksion, hein, me pa apre, hein, li aret ek eleksion. Apre, si eli, lerla nou ti ava gete, me si pa eli, sakenn al so kote. Ah, sa se enn. Me nou zwenn rapidman, nou. Nou zwenn kelke zour apre, Roshi inn invit nou Albion, donk, se lepok la, nou ti ena enn biro Albion. Donk, li invit nou dan biro Albion, boukou nou bann manm, bann aktivis, nou bann kandida, inn vini. Nou fer enn gran bring and share, e nou pas enn siper moman ansam, right? Nou fer enn siper moman ansam, Roshi inn koz avek nou, san vreman koz ki la direksion, ki pou fer, e Roshi mem, mo krwar, li inn al, sa zour la, li inn al fer enn letour lamer apre komie bann ane. Li abit dan kwin lamer. Wi, me selman li pa, zame li pa konn, zame li pa'nn sorti, e ou kone, li pa sorti mem an fami, right? Sete la, li te vinn, li pa ti kone, mo la gri, gri zordi, on va dir, sete pe dekouver enpe so pei, apre komie de tan, right? Sete enn moman extrememan konvivial ki nou gagne. Wi, sert ki tou dimoun finn perdi, me nou ti rezwenn toutswit. Nou ti rezwenn toutswit e pe de tan apre, nou bann sesion de biro politik finn koumanse peti a peti. Qu'est-ce qui n'a pas marché? Qu'est-ce qui n'a pas marché, se ki azordi, bon, seki pa finn marse, se ki azordi nou gagn zafer ki ti kont nou. Bon, premie zafer, se ki nou pa ti pe expect ki, kouma dir, nou pa fer gouvernman, hein. Sa, sete pa lide du Reform Party. Ki, kouma dir, nou pe ale, nou pa fer gouvernman. Ofet, kan ou ekout, par exanp, deklarasion de Roshi, so bann dan le dernie semenn, ki mem ki li finn fer dan la MBC, li dir ou koumsa, me kan ou pe vote, ou pa pe vot zis pou enn gouvernman, me ou pe vot osi pou enn lopozision. Donk, kouma dir, mem si nou ti gagn laposibilite et dan le parlman, me kom set opozision parlmanter, et dan le parlman, pou nou, se ti enn gro achievement, parski nou nouvo sur le ta. Me le Morisien, li pa ti pre, vreman pre pou sa, e so vot ti diferan, li anvi fer enn vot de sanksion. Me larealite de la soz, se mintnan ki li pe viv li. Mintnan ki li pou viv larealite, kan li pe get sa parlman la, kan li trouve ki pena check and balance ditou dan parlman. Donk la, azordi, le Morisien konpran ke osi bien kapav reflesi diferaman ou vot enpe diferaman. Me kan get le plis ki 100 000 ki zot resevwar dan Linion Reform, konpare a, nou dir bann sif taler, zot pa desi? 500 000, le doub de sa, ti Sa pa gagn omwin enn de depite par la? Ou kone, nou, depi nou koumans nou kanpagn, depi ki nou pe travay o nivo di Reform Party, o kote di Reform Party, toultan nou ti dir bann, sakenn dan zot sirkonskripsion, zot bizin kapav achieve enn lor trwa. Right? Parski kan ou get tou lezeleksion, mem dernie eleksion 2019, 2014, si ou resi gagn enn lor trwa, you are elected, you pass the post. Se seki nou ti bizin lager sa. Nou resi achieve sa pou Rocher, nou resi gagn so enn lor trwa li. Me lakonzonktir inn dir ti bizin de lor trwa. E sa, pena personn, pena okenn politolog, pena personn ki vinn analiz sa avan, pou vinn dir, ou kone, pou zot pase sa, fale bizin de lor trwa, hein. Personn pa kapav vinn dir sa. E laprosenn fwa, se de lor trwa. Laprosenn fwa, we will see. Ki pou arive dan le 5 an ki pe vini, ki le gouvernman pou fer. Lerla, nou pou gete, lerla ki nou pou kapav determine si se enn li pou al lager pou de lor trwa, enn lor trwa. Mo pa kone, me oubien trwa lor trwa. Nou viz trwa lor trwa. Donk, trwa lor trwa. Donk, le gouvernman inn vinn an plas. Mo pa kone si ou okip ledikasion, ou sa voule, kouma ou trouv, il y a eu des réformes, des petites réformes. Kouma ou trouv inpe sa, bann reform di Dokter Mahen Gungapersad? La, ou kone, nou finn dir, nou pou pran enn pozision, kot, kouma dir, nou, atann, wait and see. Non, nou pa zis wait, me nou pa pou amenn bann kritik, parski zot pe met bann sistem an plas. Li vre ke le minis de Ledikasion, linn amenn sertenn reform. Me par kont, seki mo finn tande, kan ti ena bann dine de fin dane des unions dan kote ledikasion, avek de sertenn profeser ki mo finn ekoute, zot finn dir ki lapersonn ena sertenn bonn zide. Dakor, li deza ena, parski mo krwar li ti enn rekter, zis avan set pozision. Donk, li kone le problem, li kone le challenge de se minister, dezekol, de ledikasion, enn profeser dan ledikasion limem. Donk, li sey amenn sertenn reform la aktielman pou kapav sa. Me nou bizin get enn kou, get levolision, parski toutswit li pa pou trouv rezilta la. Me mo panse ke li enn bon kiksoz selman. Li enn bon kiksoz dan le sans ke, enn, li koumans donn konfidans bann profeser mem, lezakter de sa pilie la. E apre, bann la pe aksepte, bann la pe aksepte le sanzman. Me nou bizin kone si sa sanzman la, li pou amenn sertenn rezilta ou pa. Let's wait and see. Let's wait and see. Donk, me nou priye for the best. La première réforme, c'est quelque chose ki nou souvan koze, hein, kan nou koz ledikasion, lor bann konferans de pres e ayer, lor bann intervansion, lor bann radio prive, c'était National Certificate of Education. Sa inn aboli. Sa, ou kapav komante, ou kapav dir, eski c'est une bonne chose, parski kan nou ti pe get inpe, bann seki ti pe rekale, nou koz, mo krwar, pe delev ki ti pe pase sa lexamen la, seki bann ki fer 9 plus. 9 plus. Ou kone, wi, efektivman. Nou, kouma nou dir, nou reform, se ke pou enn sertenn kategori detidian, right, li pa pou ena fail pou li. Dakor? Pa pou ena enn sertenn lexamen, parski azordi, a laz de 13 an, li pa kapav burden li ek enn lexamen nasional. Donk, ki ti fer, lexamen ki ti siziem avan, ki malerezman, mwa, mo'nn pas ladan, inn pous sa a laz de 13 an, right? E ke lanfan, e ankor zanfan, li dan so latet, li difisil pou kapav fer sa. Donk, evantielman, sa se enn bonn soz. Par kont, mwa, personelman, dan mo vi tre personel, sa zafer de trwa kredit la, mo ti pou vinn la, ale, reponn alor. Bon, I'm not in. I'm not in. Mo krwar ke bann Morisien pa'nn realiz enn zafer. Pou kapav gagn enn kredit, ou bizin gagn sis inite. Pou gagn sis inite, sa grade 6, sis inite la, ou bizin gagn 45 pwin lor 100. Vedir ki 55 poursan papie la, ou gagn drwa fer mal. Ou pe dir mwa, le Morisien pa pe kapav gagn 45 poursan. Ou pe bizin bes sa a trwa kredit. Pou mwa, personelman, non. Pou mwa, personelman, se pa la soz a fer. Nou ti bizin refond le sistem ledikasion, kouma nou, nou ti propoze, gard enn kouran iniversiter e mintenir sa sink kredit la dan sa kouran iniversiter la, pa fer li vinn zeneral. Me deziem, nou gard enn kouran zeneral pou selwi ki, parski enn anfan, li bizin, enn zelev, ninport ki Morisien, li bizin res dan enn, kouma apel sa la, dan enn anvironnman akademik ziska omwin se 18 an. Dakor? Li, selwi ki ena sertenn difikilte, wi, ou kapav, ou ti kapav rabes li a trwa kredit, ou les li permet li res dan sa lanvironnman la. Parski li inportan, set anvironnman la. Ledikasion, dan sa sistem ledikasion la, ena osi sertenn otorite, right? Li aprann otre soz ki zis sa zafer akademik la. E apre, nou ti ena le kouran artistik e ot. Me la, aktielman, me inn bes li di nivo zeneral, amenn li a trwa kredit, mwa, personelman, kom Riyad Subrathie, mo pa dakor avek sa. Autre chose, c'est aussi, ben, un nouveau système éducatif ki met an plas. Pe donn boukou despas pou lexpresion, lexpresion artistik. Ena so bann core subject. Bien sûr. Kouma ou trouv sa, hein, se plan ki tout la 45 er, se 5 zour, 9 period, kot nou fini definir seki pou fer, ena bann zour pou fer spor, ena zour pou gagn, nou pe koz mem ledikasion sexiel, nou pe koz ledikasion lavi, lifestyle, tousala. Mwa, mo pou dir, erezman ki kikenn inn desid pou amenn li, dakor? Parski nou, sistem ledikasion, li ti toultan enn ledikasion ki amenn nou fer vinn bann spesialis an sians, an ekonomi, an ar, an lang, ki pa forseman li neseser. Mo pou dir ou enn zafer. Par exanp, mwa, mo fer enn kirsis, mo ti o Kolez Royal de Port-Louis, mo fer enn kirsis siantifik. Mo fini avek enn HSC, matematik, shimi, fizik, dakor? Apre, mo fer franse, sup. Apre, me zetid ki mo al fer, mo al fer enn breve teknik an aviasion, setadir mo ti anvi vinn pilot davion. Me mo ti vinn enn spesialis an chemistry, kan mo fer shimi. Kot sa finn ed mwa, hein? Lalozik. Ou konpran? Mo osi mo fer shimi. Ena logical thinking ladan. Dakor, me selman, li pa ti neseser mo vinn enn spesialis in chemistry pou ki mo kapav travay dan laboratwar, right? Seki mo pe rod dir ou, se ke azordi, le kirsis akademik ki nou ena dan Moris, fer ou bann vinn spesialis dan bann sertenn field ki pa neseser o nivo ki, kan ou amenn li o nivo HSC, li pa neseser. Parski tout est fait pou ki ou al konpoz sa lexame Cambridge la. Ou pe bizin atenn le nivo pou fer Cambridge. Se sa, Moris. Oubien sertin al fer London, kom enn deziem swa. Me azordi, letidian bizin ot. E mo akey favorableman la diversifikasion o nivo di sistem edikatif. Toultan koze, mo kone ena bakalorea profesionel. Wi, mintnan, le bakalorea, ce serait quelque chose de bien pou bann zanfan akademikman. Me mo kone bakalorea, kan ou get sa, inpe lise laboulini, nivo la, li extrem. Mwa, mo koz boukou le bak profesionel. Le bak profesionel ou HSC profesionel, whatever name ki nou met avek li. Premie zafer, sa sistem la, ou kone ki li fer, li donn dignite a sa zanfan la. Li kapav ena enn sertenn weakness akademik, me pa vedir ki li pa kapav bon dan autre chose. Toultan mo servi sa kouma enn exanp. Kan ou get an Frans, ou get bann sef etwale. Pa boukou ki fer le bak akademik. Lamazorite fer bak profesionel. Me kouma zordi zot bann successful entrepreneur? Parski avek zot diplom ki zot finn gagne, right, Leta finn rekonet zot. Leta inn donn zot zot dignite. E se seki le Morisien ou bizin kapav fer. Ou pa donn enn NTC certificate, li ale, be al fer teknik, al IVTB, al fer seki ena pou fer. Non, kontigne, e li pa kapav fer zis enn kirsis teknik. Li bizin kapav, parski, get par exanp, ou form enn plonbie. Demin, li pe vinn antreprener, li. Li pou travay avek enn, li pou travay, li pou gagn proteksion, me li pe fini pou vinn antreprener. E omwin, se enn kiksoz li bizin kapav, li bizin kapav avek enn let lameri, li bizin kapav reponn enn ti tender, li bizin kapav fer enn profit and loss account. Ou konpran? Enn minimum de kirsis akademik, li pou bizin tailor-made pou sa bann kalite zanfan la. Lir enn plan osi. Lir enn plan. Tou seki nou pe dir, right? Sa, li inportan. Me azordi, ki li pa gagne, ki li pa gagne, malerezman. Enn de bann premie dosie ke le minis des Utilités publiques, e lasesres ki tous ou, ki tous mwa. Kouma ou trouv tou sa sekter la? Quel était le plan du Reform Party pour le secteur de l'eau? Bon, nou, le premie, enn dan bann, enn mezir ki nou ti anonse, ki nou ti mem sifre, sete azordi tou sa bann tiyo ki existe dan, ki veikil delo la, right, sirtou bann tiyo ki ti mete dan lepok angle, sete evantielman, ti pou bizin sanz sa a enn serten moman. Me la, enn serten moman, sete deza 30 an de sela, ti bizin fini fer li, hein, bann tiyo ki ranpli ek lamiant la, ti pou bizin sanze. Me fer li dan enn fason bien sistematik, kouma enn veritab plan de devlopman pou le pei, kouma enn master plan pou le pei. Sa, se enn. Dezieman, le kaptaz de, ou bizin kapav kapte delo. Partou, partou, ou bizin kapav kapte delo. Par exanp, mo donn ou enn lexanp. Kone, mo ti pe travay dan enn lotel dan lenor, enn dernie proze otelie ki mo ti pe travay. Kan zot ti pe mont proze la, right? So bann stakeholder, so bann investiser, inn trouve ke li dan dry area, li pou ena bann moman, li pou ena bann peniri delo. Ki li ti fer? Lor so parking lotel anba, li ti fer enn gro, gro, gro soz, enn tank souterin. Li ti pe kapte tou delo lapli, ti pe met ladan, avek enn gro sistem de filtrasion. Sa, se enn devlopman prive ki finn arive. Me azordi, bann devlopman koumsa, li ti vinn obligatwar. Pou gagn ou sa EIA license sa, le license environnemental, se bann devlopman ki bizin integre sa mintnan. Kan ou pe organiz enn proze, enn biro, enn sa, ok, ok, kouma to pou met delo dan to twalet, to pran delo prop ki nou mete, oubien to kapav kolekte delo, donn zot bann incentive e donn zot bann obligasion ki bizin mete dan lalwa, pou ki tou le proze bizin kapav ena enn aspe dirab avek li. E la ki nou kapav dir, ok, kantite delo ki nou ena mintnan, nou kapav zer li dan enn fason diferan, e biensir, bizin kapav kapte delo. Souvan kan ena lapli dan ou sirkonskripsion, wi, li fini kot ou lider laba. Biensir, wi. Ena tou sa bann morselman la, nou trouv sa bann morselman Albion, mo pa dir, an zeneral. An zeneral, wi. Zot toultan nwaye, sa delo la, li fini dan larivier, li fini dan lamer. Wi, biensir. Eski ena enn posibilite de fer kaptaz delo dan sa rezion la, alor ki ena sa kantite karo kann, karo kann la? Fode ou ena the willingness pou kapav fer li. E mwa, mo dir ou, tou proze bizin vinn avek enn sistem de kaptaz delo, parski li bizin kapav servi so prop delo ki li pe kapte. Seki inportan osi pou konpran azordi, se ki ena boukou kiksoz ki evoli dan Moris. Par exanp, le sistem dren. Enn sistem dren dezane 60 ki nou pe ankor pe servi, pe vini mem, sa fer ki zot pe met an beton la. Azordi, ou kone, ena 2 an, an 2022, ena 3 an mintnan de sela, mo ti an Tunizi, mo ti ziri dan enn konpetision apel The Creative Young Entrepreneur Award. Dakor? Donk, le meyer antreprener sur Lafrik, inn prezant zot proze. Enn Tinizien ladan, li ti montre enn so proze ki li ti fer, se le dren konekte. Vedir ke sa dren la, enn premie zafer, se ke kan li sal, li pe bouse, li donn ou bann alert ki ou bizin vinn debous li. An amon, ou pe deza pran bann sertenn aksion. Dezieman, kan li pe ranpli, li ena bann kapter ki waterproof, ki IP68, vedir ki li pa pou afekte delo, ki signal le gouvernman, ou kone, la, at this particular point, evakye. Evakye. Koumans ou prosedir devakiasion. Right? Nou pa servi sa, Moris. Dezieman, ou bizin servi bann dren etans. Vedir ki kan li pe sarye delo la, delo la, enn parti bizin kapav pe desann dan, pe rant dan later. Pa parey kouma dan Coromandel, kot dan kwin. Ou pe pran, ou pe avoy laba. Right. Sa ou pe bizin mete. Me azordi, rien n'est fonctionnel dans le sens que les dernières technologies n'a jamais été implémentées. Kouma mo koleg Bashir ti deza explike, what is the flow velocity? Kan enn dren, ou bizin kalkile, li tel oter, li tel oter, ou bizin kalkile ki vites ki delo la bizin pase e ki vites li bizin, ou oblize fer li pase pou ki ou kapav tir delo la dan sa rezion la. Me ena tou sa a fer. Ena tou sa a fer. Mintnan, le fenomenn sanzman klimatik, inn fer ke azordi, Beau Bassin, Albion, la sirkonskripsion nimero 20, inn vinn enn plas kot nou pe gagn enn fenomenn ki apel the rain bomb, seki nou apel lapli toransiel. Inn vinn, inn bouze, inn vinn kot nou. Li pa forseman zis dan le o plato. Savedir, ou pe gagn bann niaz ki pe vini depi lakot, kouma vini, li nek zet la mem. E vwala, nou bizin kapav cater pou sa. Enn de bann premie promes di gouvernman, sa ete 14em mwa. Mo kone ou'nn afekte. Lapopilasion est un peu déçue aussi. Enn parti anba 50 pa'nn gagne, lot kote 50. Kouma ou trouv inpe? Kouma ou viv li, ou enn antreprener? Mwa, personelman, kouma enn antreprener, se enn gros difikilte. Nou pa pou kasiet pou dir li, se enn gros difikilte. Parski azordi, kan sa inn arive, right, li vre ke le gouvernman MSM inn anons li, repri par le gouvernman, par Navin Ramgoolam kelke zour par laswit, pou li dir, li osi, li pe donn sa 14em mwa la. Se absoliman enn anser, right, ki pe fer, mo fer parey, atansion, parski zot pa ti fer sa an 2014, e zot pe panse akoz sa ki zot ti perdi eleksion, ki zot pa ti align pansion vieyes parey kouma le gouvernman Lalians Lepep. Me azordi, se san kalkil. San kalkil. San mem gete azordi ke le peti e mwayenn antrepriz, kouma pou al fer? Kouma zot pou al fer? Azordi, pou mwa, se enn gros difikilte. Se enn gros, gros difikilte pou mo kapav pey sa. Mwa, o nivo de mon antrepriz, sak fin di mwa, mo deza ena larzan pou mo pey mo anplwaye for the next month. Savedir, a la fin di mwa de zanvie, le saler di mwa de fevriye, je l'ai déjà. Mo bizin pey sa. Parski azordi, me kouma? Ale, mo dan osi, mo dan property rental. Ou panse mo kapav tap laport mo bann dimoun avek ki mo loze, mo kone? 14em mwa pe vini? Wi, ogmante. Pa lozik. Right? Mo osi dan lagrikiltir. Mo kapav vann mo letchi pli ser, mo kapav vann mo pomdamour pli ser. Non, mo osi kote kann, mo pou gagn plis reveni ki dan kote. Non. Me ou kone, ou imazinn ou ke azordi, li nek inn zet sa lor nou, inn pas enn lalwa avek bann aksion pinitif pou vinn pran, pou done. Mintnan, aster kan li pe done limem, li, le gouvernman, kan li pe donn so bann prop fonksioner. Mintnan, li met enn kap. Sa ki gagn 50 000 e 1 roupi la, li, li pa tom dan sa kategori ki bizin gagn 14em mwa. Pou mwa, se ti enn zafer ki ti fer alavavit. Li ti preferab zot adopte nou sistem, right, nou sistem ki nou, nou ti propoze. Le sistem nou ti propoze, se ke ena 52 semenn dan enn ane, me le saler aktiel pey zis pou 48 semenn. Donk, propoz azordi al fer bann anplwaye pey sak 2 semenn, kouma li pa santi li dan so cash flow, ki li pe pey enn 14em mwa otomatikman. Dakor? Se seki nou ti propoze, nou ti prekonize. E se seki ti bizin fer. E se mem pou bann la de 50 000, li ti kapav propoz sa sistem la. Ou fek dir mwa ki ou dan lagrikiltir. Lagrikiltir. Sa problem delo la, ki pa pe afekte ou bann karo, oubien ou pou lor idroponik? Mwa, mo lor idroponik, mo lor idroponik, afekte masivman, masivman. Pa parski mo ena enn biznes dan kote idroponik, ki la CWA kone, parski kan mo bizin apply pou mo delo, mo bizin donn mo sertifika de la FAREI. Right? Lerla ki mo benefisie de commercial use, right? De, non, productive use. Right? Donk, ou okouran, me pa pou sa ki mo gagn delo, hein, ki mo gagn delo anplis ou ki mo gagn preferans sur delo. Non, nou ena mem dan bann serten ka, mo bann koleg mem, ot planter idroponik, zot bizin ferm serten laser. Bon, par exanp, mwa, mo ena 2200 met kare anviron la de sa. Me mo ferm, la, mo pou bizin ferm 500 met kare ladan. Parski mo pa pou ena delo pou tou sa la. Hein, parski pli ou dan, e sirtou dan period ete, li vinn pli gourman an no. Donk, mo prefer ferm enn parti, wi. Deziem propozision, li fer parti de sa package 14em mwa, se sa bes de lesans 5 roupi la. Wi, wi. Ou pa'nn desi kan ou tann sa, alor ki ti dir a 20, ti dir a 15, 20 roupi. Quoique le chiffre n'a jamais été donné, mais... Wi, non. Mo krwar Shan Juman ki ti dir li pou bes par 20 roupi ou Ashok Soobron. Enn ant le de ti anons enn sif. Bon, le program n'annonce pas le chiffre exact, dakor. Me mo bien kontan poz mwa lakestion, parski omwin mo gagn letan, mo gagn lokazion. Parski mwa, mo bien vey pri lesans antan ki mo enn profesionel dan les achats and supply chain management. Donk, sa bann zafer asa la, se zafer ki mo veye boukou. Kone ke azordi, kan ou get STC so kalkil li finn fer, right? Li finn kalkil le pri lesans sur 89 dolar le baril, dakor? Or ke le kou aktiel est à 78 dolar le baril, li pe fluktie ant 74 e 78 dolar le baril. Me li vre ke kan li kalkile lor 89 dolar le baril, vedir ke li komann li avan. Lesans, li komann li omwin 3 mwa avan pou ki li rafine, apre li vinn Moris, dakor? De zafer ladan ki zame nou pa pou konn le vre pri lor ki li aste, parski ena enn kloz de konfidansialite ladan, hein, lor pri lesans, ki ti mem ka ti arive dan le gouvernman de Navin Ramgoolam, le gouvernman ansien fer parey, e le gouvernman sa la pe ankor pe maintenir sa kloz de konfidansialite la. Kan nou al gete, kan mo al gete, me kan eski lesans ete a 89 dolar le baril? Ou imazine, sete avril de lane dernier. Mo pran li lor lesans pli ser, se lesans Brent. Brent, le Brent. Se pli ser, parski li sorti dan bann rezion artik, li pran Brent. Mo pran pli ser la mem, right? Mo pa pran bann lezot lesans, mo pran Brent la mem, ki toultan 2 a 3 dolar pli ser. Savedir le kalkil ki pe fer, le kalkil ki pe fer, li ti bizin donn nou, si zis aziste li korekteman, li ti bizin donn nou enn bes de 6 roupi. Dakor? Zis parski le pri de lesans. Li donn nou zis 5, li gagn 1 roupi touzour ankor lor pri lesans. Donk se fer. Savedir, non, savedir li pa'nn amenn okenn bes, li. Li pa'nn bes lesans la kouma li dir li pou bese. Li pe fer krwar ki se enn debi de bes. Non, sa se enn bes natirel ki li ti bizin donn nou. Me li pa'nn donn nou li. Li pa'nn donn nou bes la kouma ti bizin donn nou li. Samedi, lors de la conférence de presse du Reform, le retour du Reform sur la scène politique, wi, inn anonse ki ou kandida dan Beau Bassin. Wi. Ki ward? 5. Ward 5? Wi. Ça a été discuté avant, ou bien ou finn pran par sirpriz? Non. Parski se vini a la suite d'enn kestion, wi, d'enn... Se pou trouve ki, si ou get lavideo, Roshi pe demann sa, li kapav anons li. Ofe, mo ti pe al an vakans le 29 desam, mo ti pe kit Moris, mo ti pe vwayaze. E mo ti pe vwayaze, mo ti pe al Lamek e tousala, fer pilgrimage, apre retourne. E zis lavey, le 28, li ti telefonn mwa, nou gagn enn diskision, parski nou pe koz de minisipal depi kelke tan, hein. Lerla li pe dir mwa, "Regard, be to kone, e vwala, nou pe bizin pozisionn nou, e mo ti pou kontan trouv twa dan le minisipal." Right? Lerla mo dir li, "Be to kone, nou pe koz sa depi avan, me nou pa ankor pran okenn desizion lor la." Lerla li explik mwa, nou diskite, li dir mwa, "Be to kone, be mo ti pou kontan trouv twa dan le nimero 5, e sef de fil pou ward nimero 5, hein, pou ward 5 kot mwa." Me mo abit laba mem, hein. Donk, lerla tou le diskision inn termine, li dir mwa, to kone, li osi pe vwayaze. Mo dir li, "Be dan sa ka la, be mo dir twa wi, e mo dispoze pran larenn dan sa soz la, e pozisionn mwa, e pou ena bann lezot kamarad osi, biensir, ki pou vini par laswit." Me la, pou linstan, setadir, se signe, se aprouve, se signe, wi, se aprouve. Stamp li, kouma... Du moins, I am happy que je l'ai eu en premier. Ah ouais. E Ki enpe ou bann proze? Bon. Pou dir nou bann proze, donk, Ou bizin dan latet, ou fer Beau Bassin, Beau Bassin, Petite Rivière, bon, Petite Rivière, li pa pou tonm ladan. Li pa pou tonm ladan, parski se deza okipe par District Council. Non, Reform osi, mo krwar ena, Reform bann vilaz. Reform vilaz, wi. Donk, la, mont enn tipe plis ver lamontagn. Lavil, li plis lavil. Me pena, pa dir mwa pena proze. Non, pa pena, non, pena. Mo pe dir ou enn zafer, mo ti dan loto se matin, mo pe pran bann kamarad isi, mo pe amenn zot dan le sant de formasion, apre mo donn enn konferans. Zot inn poz mwa exakteman lamem kestion. Ek kouma mo pe koz le minisipal ek zot, zot inn poz mwa, "But what is your plan?" Mo dir, "But what is my plan is going to be what is our plan." Kan nou get azordi lavil de Beau Bassin Rose Hill, e osi lezot vil, me nou fokis lor lavil Beau Bassin Rose Hill, mwa, mo ena de seki mo ena dan mo latet. Premierman, se amenn enpe sertin eleman de la dirabilite dan lavil de Beau Bassin Rose Hill. Premie zafer, se kwa? Se ke azordi, kan nou get bann akter ekonomik dan lavil, hein, nou get tou bann akter ekonomik, bann magazin, bann restoran, bann artizan, tou seki ena otour de lavil, e kouma ou amenn enn nouvo promosion pou zot, dakor? Parski si li pou fie zis lor sa bann abitan otour la pou kapav sa, me li pa pou dirab, li pou fini par ferme, li pa pou kapav tini. Kouma nou drive biznes dan nou lavil? Me kan ou kone, kan ou get dan bann sertin emision fransez, ou pou trouve dan bann vilaz, ena boukou vilaz ki fini par, kouma dir, kolaps, ki vinn fayit. Parski personn napa reste, personn pa pey sa tax minisipal la. Bon, abitan pa pey tax minisipal anymore, me pena okenn biznes ki vinn sustain lavil la. Vilaz la fini par efondre, dimoun kite ale, pa pe kapav mem vande. Bon, ki zot fer? Ki zot fer? Zot fer bann atraksion pou kapav amenn bann dimoun dan lavil. Donk, par exanp, nou kapav kree bann sirkwi touristik, right? Dan, Ki ena pou vizite dan Beau Bassin? Apar Zardin Balfour, Viewpoint, e Lari Dokter Lesieur, par lot kote laba, e ena Le Thabor ki ena Le Thabor, wi, bien sir, wi, li elabor boukou. Ena legliz, ena legliz Sacré-Cœur, ena legliz Sacré-Cœur, e apre? Legliz Sacré-Cœur, non, ena legliz Sacré-Cœur. Apre? Ou ena sertin kav ki zame pa'nn explore dan Pre de Rond-Point Chebel laba, pe dir. E Rond-Point Chebel, mem pa sa, mem deryer larive, mem deryer Queen Elizabeth, ena li, right? Ou ena konpletman le Viewpoint, right? Me li magnifik deryer le Viewpoint, right? Mintnan, se pa zis sa, mintnan, kan nou dir sirkwi touristik, some people kapav manz certain local foods, bann local ki deza dan Beau Bassin, ou dan Rose Hill, ki pa koni, ki zis sertin Morisien ki kone, me ou bizin kapav devlop enn sirkwi touristik, Plaza limem. Ou pa kapav kree enn zafer touristik, enn sirkwi touristik dan Plaza. Depi 20 an, nou pe esey remet, renov li, nou pa ankor, nou pena kas, nou pena nanye. Li bizin more creative than this. Se pa zis al montre, se zis al montre, ou desin enn listwar, listorik di Plaza limem. Konbien Bobasinwa ou Rozilien kapav explik ou, rakont ou li? Listwar di Thabor, listwar di Zardin Balfour, Balfour la kifer li apel Balfour, right? Ou ena bann plas dan Roche Brune. Ou kone, ou bizin amenn sa espri de kreativite la, pou ki evantielman ou kapav drive ankor dimoun dan lavil. Deziem zafer osi, seki inportan, nou bizin kapav diminie, nou bizin kapav donn osi akse plis o pieton dan lavil. Pou trouv enn mwayin kouma nou kapav fer mwins de bis vwayaz andan sa, parski kan ou get lakonzestion routier lematin, mem sirtou dan le sant de Beau Bassin. Oh la la, Beau Bassin, kot Plaza ete la, la aktielman. Me si ou ti a bisiklet, li ti mie. Right? Gramatin, mo pe vinn bann pis siklab, ou pe dir? Non, me non, zis pou dir ou ke ou al mie lor bisiklet ou motosiklet ki dan ou loto, right? Donk, nou bizin trouv bann mwayin pou kapav diminie kantite de veikil ki pe rantre, sorti. E li inportan, inportan revaloriz lavil kouma enn sant kot ou kapav osi amenn bann aktivite noktirn. Ki pei ena, ki pei ena, what is the incentive ki ou kapav donn ou bann akter ekonomik, ou bann artis? Par exanp, mo dir ou, ti ena enn proze ki ti ena bien lontan, ti fer par enn ONG, ti pe fer dan Plaza. Sistematikman, tou lane, ti pe fer dan Plaza. E ena tou, azordi, tou, kouma dir, se lieu d'être. Zot ti pe fer bann konpetision de dikte pou bann lekol primer. Ou kone, azordi, avek le fenomenn WhatsApp, SMS ki'nn arive, ou bann moun fini vinn punitiv, inn vinn lol, inn vinn pa ki zafer ankor, le fame BLD inn vinn rant ladan. Me azordi, ena bann sertin aktivite ki ou ti kapav remete. Mwa, mo ankor rapel, mo ti ena 7 an, mo mama ti amenn mwa Plaza. Sete enn fet kiliner kot bann mama de Beau Bassin ti vinn prezant lafet de bann mama. Beau Bassin, sete lafet de fri dan Zardin Balfour, right? Me tousala inn disparet. Parski pena lavolonte, pena lavolonte pou al fer li, pena. Si azordi ou ena lavolonte e ki ou kapav amenn the corporates travay avek ou. Sirtou, ena enn zafer ki bien deplorab, se ki azordi boukou bann aktivite, zot pa amenn bann ONG ansam avek zot. Bann ONG, se bann crowd pullers, hein, zot ena bann dimoun dan zot lame, parski zot, zot bizin fer bann aktivite. Me ou kapav merge avek zot. Azordi, Labank Mondial, depi dezane, pe koz oblize galvanize all sectors of the society, vedir lasosiete sivil, le biznes, lezantrepriz e le gouvernman. E si nou al dan sa prosede la, le gouvernman mars avek les ONG, ki pou reprezant lasosiete sivil, le biznes e lezantrepriz, si ou amenn zot ansam, ou donn zot oportinite, zot pou donn ou oportinite. Mo poz ou lakestion, parkour kiliner dan Beau Bassin pou marse, parski kan mo gete depi Chebel, wi, pou monte ziska, kot sa? Ale, Plaza. Plaza, wi. Partou ena manze, la. Kot ou anvi, kot ou vire, ou ena sa bout goul la, ou ena ni zirondel, kwani, partou ena manze. E osi enn diversite. Ek enn diversite. Me nou trouve ke lavil de Beau Bassin, depi kelke zane, li pe evolie avek larive de sa bann fast food la, nou dir ali bann fast food la, parski lontan nou ti ena Goul, nou ti ena Idris, pa ti ena Cardo, pa ti ena Ti Goul, pa ti ena Kozi, anfin, sorry, mo pe donn bann non la, wi, wi. Pa ti ena Kozi Burger, bon, ti ena KFC la, ti ena Pizza Pirat, Pirat Pizza. Apre, bann la vinn sa. Me vwala, me vwala, se lexanp konkre, me ki inn amene par bann akter individi di prive, ki inn kree bann biznes ki pe marse, ki inn drive dimoun dan lavil de Beau Bassin Rose Hill. Me sa, li bizin pilote depi lao. Li bizin pilote depi lao. Li bizin enn program de lavil. Lerla mem, so linpak, ou kapav trouv linpak la. Ou kapav trouv linpak la, ou kapav gagn confidence. Pli boukou dimoun pou vinn lwe kot nou. Par exanp, aler, ou get azordi kan ou pe rant dan lagar Rose Hill la, d'enn kote ou trouv enn gran zafer bien masif, bien modern ki'nn kree, de lot kote ou pe trouv Atrium, ki malerezman an rwinn, pa explwate. Pa kone pou fer li. Pa pull it down, me kan ou pe gete, ou pa pe kapav get sa kote la, ena enn gran pon ki divan nou. Me li pa posib. Li pa posib ki azordi ou ena enn meri ki pe fonksione, me li pa kapav take care de sa. Ti bizin kapav fer kiksoz avek sa. Nou pa les sa al kouma li pe ale, parski samem ki, kouma dir, ou, ebe sa, lavil la pa pe marse, dimoun pa vini ladan. Me fode pa sa rant dan latet dimoun. Me kan get lafin lane, malerezman, ou ti ayer, ou ti... Non, me mo ti la, parski le 29, ou trouve ki Rose Hill ti pe viv, hein, bann marsan inn reaparet, mo krwar bann gouvernman inn inpe lous, lous, lous. Me mwa mem, mo etone par le nonb daktivite ki ti ena dan lavil de Rose Hill. Wi, efektivman. Kom dan lezane 80, kot ti ranpli, deborde. Efektivman. Me li bizin, li pa kapav bann one time deal. Ou bizin kapav fer li tou le mwa, ou bizin kapav fer li periodically. Parski lavil la bizin viv tout au long de l'année. Ou pa kapav dir enn magazin pey tax minisipal tou le lane, selman li pou travay zis Saint-Valentin ek desam. Li pa, ek ou fet de mer. Se pa zis sa ki li bizin travay. Mintnan, se pa zis sa mintnan. Ou ena fenomenn shopping mall ki pe drive, ki pe ponp sa bann dimoun la. Right? Donk, ena boukou dimoun la, "Eh, kouma mo fer magazin, mo al la pli fasil. Mo ena food court la, mo ena parking, mo ena tel, tel zafer, li pli fasil pou li." Me le peti, li, ki li pou fer? Li bizin zis drive. Non. Li trouve ke Beau Bassin, li pa ankor rant dan sa moul la. Wi. Petet enn kestion de plas. Kestion de plas e ou eski ena enn nesesite pou enn gran mall, ena enn peti kot Klinik Bon Pasteur laba. Me eski ena enn nesesite? Bien, pou nou, nou ena enn veritab nesesite pou sa, kan nou surrounded avek supermarché, parski boukou Morisien abitie avek zot ti laboutik dan kwin, zot ti laboutik, ti tabazi. Avek zot tabazi, bann ti peti, bann peti supermarché osi. Nou res dan local government, si ou permet mwa, Riyad, se ou pou swiv inpe sa dosie de la reform, inn anons nou eleksion, ou ladan, ou kandida, ou pou swiv inpe le bann drafting, mo kone le prezantasion di proze di gouvernman konsernan bann minisipalite, Definitivman, avek boukou datansion, ofe, right? Donk, probableman plis datansion ki ti ena avan, avek boukou datansion, parski sa interes nou, pou kone dan ki direksion ke sa pe ale. Wi, mo ti kontan dir ou enn zafer, se ke azordi, nou, se pa parski mo dan Reform Party e ke mo form parti enn extra parlimanter dopozision, ke, kouma dir, tou seki bann la pe fer pa bon. Pa bon. Bon, nou pa dan sa model la, hein. Lwin de la. Si zot pe fer kiksoz de bien, nou bizin kapav dir, ena set onetete pou dir ki li korek, hein. Donk, mo ti kontan, non selman azordi witness, me azordi, demin, evantielman, ti kontan kontribie osi a sa. Si enn open paper, gouvernman, dizon, lareform elektoral, toultan ti dir, eski ou, le Reform Party, pou partisipe, pou avoy, mo kone zot ena enn pozision, me zot pou partisipe, pou avoy inpe zot bann lide. Y a pa dout, y a pa dout ki nou pou fer li. Mem pou lanvironnman, mwa, personelman, kone, mo enn dan bann speaker pou lansien vis-prezidan Al Gore dan le sanzman klimatik. Mo gagn lokazion swiv enn formasion avek Al Gore personelman a Houston an 2016. Donk, mo'nn head mentor pou Lafrik an term de formasion sur le sanzman klimatik. Mo ena enn spesialite osi an lekonomi sirkiler. Me mem o nivo di dosie de lanvironnman, si demin, depite, hein, si demin ena enn open paper kot tu pe demann bann dimoun vinn kontribie, san ezitasion, mo pou fer li. Me kan nou get inpe le proze di tri o depar, setadir, menazer ou pran 5 an pase, le minis Ramano inn koz kantite ki inn koze, me rien n'a pas encore, c'est encore au niveau du blocage. Donk, se bann proze, ena bann proze ki al vit, ena bann proze ki al a la mauricienne. Be, ou kone, ou realize ke Maurice inn sign le traité du Paris Agreement an 2015, an novam, inn sign sa an Frans, e ke se ti bann proze ke, par exanp, le tri selektif, lekonomi sirkiler, ti bizin inplemante la, preske toutswit apre. Se sinpleman 2000, mo krwar lane dernie, an 2024, ki zot vinn avek zot nouvo Environmental Bill. Dakor, zot ti ansien la, zot met sa la. Me azordi, se apre 9 an ki li vinn avek sa, e malerezman, li fini revolu. Bann aksion ki li mete, ti pe met sa an 2015, 2016, pa azordi. Enn lartik dedan, li pe dir ke azordi, mintnan, li pou koumans form so bann purchasing officers dan enn asa dirab. Savedir, ou pe pase dan 9 bann ane, sa kantite printer ki zot inn aste la, sa kantite ordinater ki inn aste la. Me ki zot inn fer avek sa apre le 9 an? How in depth it? Me ti bizin enn program pou sa. Se kwa lasa dirab? Se ki kan ou aste enn eleman, ou bizin kone how you're going to dispose of it au moment de l'achat. Se zordi ki pou al form bann dimoun pou fer sa la. Mwa, mo'nn etidie sa an 2012 avek le Chartered Institute of Procurement and Supply. Epi sa lepok la, ti deza ena li. Zordi, nou bann ofisie aster la, la pou koumans inplemante, pou koumans al aprann. Zordi, pou koumans fer awareness. It's not time for awareness, it's time for sa. Kan nou get le tri selektif, ena enn zafer ki inportan lor tri selektif. Ou imazine tri selektif fer zis par konpagni prive, ou al dan mall isi, ou al dan bann diferan Lame Vert, partou, right? Se bann ONG, se bann sa. Vwala, se zot ki pe amene. Ou pou trouv dan bann serten sa, tou trwa tip de poubel, enn plastik. Pa tou. Zot deborde, hein, zot deborde. Wi, wi. Savedir, le Morisien pe ale, pe deranze. Mwa, mo deranze, mo kit mo bann boutey plastik laba, parski pou mwa, li sa. Nou ti ena enn aktivite, mo rapel nou ti fer laniverser Reform a Petite Rivière, mwa avek mo koleg Denis Lamy, kan nou fini, nou pran de sak plastik, nou al ramas tou sa bann soz plastik la, nou ti gagn bann ti, an donasion, nou ti gagn bann ti Pepsi, ti soft drink la, nou ramas tou, nou al depoz sa laba. Me li fer par prive. Sa ki mo zete dan mo lakaz, minisipalite, li pran, met enn sel poubel, al kit sa anba Cicôse. Li pe dir, si mo met pil ladan, mo met batri ladan, whatever ki Pa sipoze mete sa, hein. Pa sipoze, me mo osi pa pe zete. Ou krwar ou pe panse pa kout enn tel, pa kit sa, li ena enn ti bwat, li pou manze, ou krwar li pou fer li? Non. Mo bwat pli gro ki so bwat. Be, ou konpran? Donk, se sa le problem. Se sa azordi, se sa le problem, se ki nou an retar, nou tre, tre an retar la. Il y a de la volonté, mais on n'a pas la vitesse. Mo espere, bon, mo espere mintnan avek Ou depite, ou depite, mo depite, me osi li ena le junior minister Johanna ki avek, ki kanmem inn defann boukou de proze, wi, de lanvironnman, li koz boukou de lanvironnman pandan ki li ete depite de lopozision. Me mintnan, li ariv dan enn pozision pou li kapav fer lesoz. E mo espere sinserman ki veritableman li pou bouze ladan. Wi. Dernie kestion, zordi nou pe anrezistre dimans politik, ena le diskour program ke le prezidan pou swiv li, pou analiz li, pou ena, e si ou ena le program Tendance du Changement a porte de me, dir, sa ena, sa enn sanzman ladan la. Me sa zafer la kote ti pa, ni ena enn tire? Non. Mo pa pou fer li dan sa fason la, kot kouma dir, mo pou al fer enn check and balance. Me se ki nou bizin fer. Zis, non, zis pou mo vini, pou vinn dir, li dir, li pou fer, li pa'nn fer. Li pa responsab, li pa onet osi de ma par. Mo pa dan sa fason, mo pa dan sa model la, mwa. Seki mo pe anvi ekoute dan le diskour program, li anons sertenn kiksoz, wi, dan so program elektoral. Onetman parlan, ena sertenn kiksoz ki nou pa pe kapav afford, e mo espere le gouvernman vinn dir li fran fran. Ki sa, ena sertenn kiksoz ki pa pou kapav fer toutswit. Par exanp, le pansion, sa 21 500 roupi pa kiete, donn transpor gratis tou dimoun. Ou kone li, kouma dir, enn zanfan pe al lekol, ou kapav donn li 25 roupi par zour, dir, be, mo donn twa 50, be, lepi kot ou parti lot 25 la, at the end of the day, swa ou al pran prete, swa ou pran loan, at the end of the day, ou pou satire. Mo ti prefer trouv enn gouvernman ki vinn montre enn sertenn sans de responsabilite, pou vinn explike ke vwala, lasitiasion pa pe permet nou, ki li pou fer. Par exanp, ena bann zafer ki inportan ki mo pou ekoute, mo pou ekoute avek tou lezatansion posib e imazinab. Pou bann antreprener. non selman antreprener, me avan ki nou vinn antreprener, se lastabilizasion de la roupi morisienn. Parski kanmem, depi ki sa gouvernman finn pran, depi le 11 novam ziska azordi, roupi inn kontign devalie. Inn kontign devalie. 40, mo'nn vwayaze, mo'nn pey dolar 48 roupi 15, hein. Mem si li pe anonse par 47,90, me kan ou al peye, enn lot zistwar. Se o moman ki ou peye ki li konte. Donk, sa ki mo anvi trouve. Kel e larelans ki pou amene? Eski azordi li pou touzour depandan de Labank de Moris? E li pou kontign pwiz fon de Labank de Moris? Eski azordi, pou bann antreprener ki li pou fer, le nouvo sistem ledikasion, lanvironnman? Mwa, mo anvi analiz seki pou amene de nouvo, seki pa forseman tou seki mezir ki li finn anonse, me azordi, li bizin anonse, within dan 5 an, ki Moris pou vini dan 5 an. E ki li pou fer avek larzan Chagos osi? Sa osi, se pa ankor gagne. Nou pa ankor gagne, me si li anvi met enn provizion ladsi, ki anvi explike azordi kouma nou pou servi li dan enn fason responsab, wi, mo ti pou kontan tann sa. Wi. Dan le sekter prodiktif, fer larzan, nou servi larzan pou gagn larzan, oubien ki nou fer bann batiman, met larout. Non, ekoute, si ou pe pran larzan, olie ou pe al pran loan, ou pe pran larzan, parski se enn reveni ki pou vini, sipozeman anielman, right? Olie ou al pran loan, me ou pe pran sa larzan la, ou pe mete dan larout, e ki sa la pe fasilit lesoz pou bann dimoun, par exanp, an term de transpor, sa. Konektivite. Konektivite, li interesan, right? Me lide, se ke al kree bann nouvo pilie lekonomi, konsolid bann pilie lekonomi. Par exanp, koz lekonomi ble, ankor enn fwa, la. Lekonomi ble, lekonomi touris, mem lekonomi touristik, lekonomi touristik, nou pa kapav kontign ale avek le slogan, the four S, pa sight, see, sun and shop. Right? Si lontan nou ti pe al dan sa optik la, nou bizin difisil pou sort ladan, dan sekter touristik. Ou bizin, li ase difisil pou sort ladan. Non, pa sorti ladan. Fode pa nou sorti ladan. Fode nou maintenir li, fode nou konsolid li. Fode ki nou azout bann lezot kiksoz ladan. Par exanp, ou kapav fer Moris, nek tap lor, rant lor ChatGPT, nek tap "Is Mauritius ideal for conferencing?" Li donn ou set rezon. Right? Parski nou, le fameux MICE. Bon, mo dir, mo donn aktiel enn konferans la aktielman, kot ena 57 etranze, pourtan bann ONG ki fer tou le deplasman de Lafrik e di Mwayen-Oryan vinn isi. Dakor? Me kifer li vinn la? Konektivite, safe, kontan Moris, dime li pou al lamer, ena bo soley, bo soley, letan korek, li santi li safe, stabilite politik osi. Stabilite politik, diversite dan manze. Tou seki nou ena kom, ki nou kapav ofer, bann la inn vini. Si nou, antan ki ONG, nou pe kapav fer sa, ou panse kan Moris al pozisionn nou as a conference hub demin, kisa kapav aporte? Sete dan le pipeline, non, dan le pipeline de la MTPA, me boukou dane sa. Dakor, me eski azordi, kouma mo dir ou, eski me Covid inn kas tou lelan. Wi, me Covid inn fini an 2022, right? Apre, ou bizin kapav reflesi, ou bizin kapav inplimant kiksoz. Ou pa kapav met tou zafer lor Covid. Covid, se enn soz, me apre, demin, ou bizin kapav vini. Parski azordi, ou pe dir conference, be, infrastriktir kote. Ki incentive ou pe donn bann dimoun pou kapav investi dan sa bann zafer la? Fode tousala vinn ansam. Li enn package sa, right? Donk, le sekter prive, le sekter gouvernmantal, bizin merge ansam pou kapav fer li. Ki mo kapav swet ou pou 2025? Vinn lemer Beau Bassin Rose Hill? Me ou kone dabor, eski ou lor lalis bann lemer de Beau Bassin Rose Hill? Ok. An ka de, ou kone kouma, an ka de rev, non, nou rev. Ekoute, bon, kan mo ti kandida o nivo di Reform Colistier de Roche, right? Enn zafer ki nou pa, zame nou pa finn diskite ant nou, ki sa pou vinn minis, sa la pou vinn depite, ki sa pou vinn deputy prime minister. Se la dernier des choses, nou ti bizin eli, right? Parski nou pe al laba pou fer enn travay. Sa, sete primordial. Mem soz mo pou aplike pou isi. Definitivman, mo bizin eli pou mo kapav vinn enn konseye. Mintnan, kouma pou vinn konseye, si mo vinn konseye lamazorite, laminorite, I don't know, me mo anvi vinn enn konseye, omwin li vinn enn check and balance pou le gouvernman. Parski, atansion, li gagn 120-0 o nivo de minisipalite, 60-0 depite, e si al ariv dan enn sitiasion parey, donk, pa pena, li, kouma dir, ou donn enn pouvwar carte blanche, kom pli blan ki sa pa pou ena, right? Bon, lide, se de travaye e de pouvwar et laba. Mintnan, si demin, j'ai les compétences voulues e ke trouve ki mo kapav diriz lavil kom enn lemer, pourquoi pas? Definitivman, wi. Se mo kapav aspir mwa, ki apre enn pe de travay, mo kapav aspir mwa pou ariv laba. Wi, parski desizion lemer, se pa enn desizion minisipal, se enn desizion di parti politik. Se li ki deside ki lemer, ki adwin, ki pou mer. Ou kone, li, fode ou ena le konpetans. Pou mwa, personelman, si demin, mo pa santi mwa pre pou sa, si Roche pe propoz mwa, be mo pou dir Roche, me mo pa pre. Nou donn kikenn ki kapav, adwin korek, adwin korek. Adwin ou pa adwin, pou mwa, se pa sa le problem. Mo deza enn antreprener, mo pa bizin personn pou ki mo dir ki zener mo saler, mo zener mo saler mwa mem. Ou kone, mo anvi vinn konseye. Mintnan, ke seki va suivre, suivra. Si mo pena pou vinn lemer osi pandan le 5 an, it's okay. Pourvi ki mo res konseye e mo ena lakapasite de pouvwar kontribie pou ma vil. E se seki inportan. Eski le Reform Party li pou enn lemer parey a la fransez, a la renyonez, kot ou vote, ou vot enn mer, se enn manda parey kouma enn premie minis, non, nou pa diskit sa. Fransman, nou pa rant, se enn roulman tou le 2 an. Non, nou pa rant dan okenn de sa bann diskision. Nou pa rant dan okenn de sa diskision la. Nou pa, me desam fek fini, fek rant Moris, semenn dernie mo rant Moris, mo rant dan enn konferans, ou panse ke se sa mem nou pa koze ki sa vinn lemer, sa pou roul dan lotoviral. Non, se pa sa, se pa sa. Se ke ladiskision pou vini an tan e lie, right? Me nou fokis, se ke nou bizin. Wi, ena boukou zafer koze, bizin gete ki sa pou lemer, ki sa pou kandida, e si pou fer le 1er me osi. Wi, wi, bien sir. Kanta le 1er me, kanta le 1er me, nou pankor mem, nou pankor evalie sa, nou pankor evok sa dan nou biro politik. Me nou pou fer li an tan e lie, nou pou fer li an tan e lie. Wi, wi. Mersi, mersi boukou. Bonn ane, bonn ane. Mersi boukou.